Уус Алдаҥҥа республикатааҕы техникум-интернат күннэрэ ыытылыннылар. Биллэрин курдук, бу кыһаҕа доруобуйатыгар хааччахтаах ыччат анал үөрэҕи ылан, идэлэнэн тахсар. Бу күннэргэ Тааттаттан, Чурапчыттан, Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан уонна Уус Алдантан анал үлэһиттэр үөрэххэ киириэн баҕалаах оҕолор мустан туһалаах көрсүһүүгэ кытыннылар. Улуустар техникуму кытта бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Ольга Шепелева салгыар. Техникум үөрэнээччилэрин уонна педагогтарын оҥорон таһаарбыт оҥоһуктарын быыстапката көрөөччүлэри олус сэҥээртэ. Мастер-класска киһи бөҕөтө кэлэн кытынна. Онтон бэйэм наһаа үөрдүм. Элбэх баай киһи кэлэн бу оҥордулар, сэҥээрдилэр, онно сөбүлээтилэр. Маны сэргэ техникум үлэһиттэрэ хаамыскаҕа, хабылыкка, остуол тенниһигэр, онтон да атын спорт көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэри ыытаннар, тэрээһин таһымын өссө сытыырхаттылар. Бу күрэхтэһиигэ үчүгэй баай кыттынныбыт. Теннискэ бастыыр миэстэ буоллум. Доруобуйаларынан хааччахтаах ыччаты идэҕэ туһаайан иитэр-үөрэтэр социальнай тэрилтэ үлэтин, хамнаһын тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Улуустар бэрэстэбиитэллэрэ үлэлэрин уопутун үллэһиннилэр. Итиэннэ техникуму кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Биһи кинилэр кытта үлэлэһэбит. 2013 сылга алта оҕо үөрэммитэ. 2014-15 сылларга аҕыс оҕо үөрэммитэ. Онтон үс оҕо үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онно үөрэммит специальностарынан. Билигин балаана бес оҕо үөрэнэ сылдьар. Ону таһынан икки оҕо дистанционно үөрэнэ сылдьаллар. Уус Алдаҥҥа доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору 14 оскуола дистанционно үөрэтэ олорор. Мантан быйыл сүүрбэ түөрт оҕо оскуолатын бүтэрэр. Оҕо саадтарыгар эмиэ хааччахтааһына суох иитии-үөрэтии ыытыллар. Онон инбэлиит оҕо оскуолаттан кынаттанан анал идэни баһылыырыгар олус көмөлөөх кэпсэтиилэр буоллулар. Диагноһыттан тутулуга суох. Тохсус кылааһы бүтэрбит буоллахтарына, ханнык баҕарар идэҕэ биһиги кинилэри үөрэххэ ылабыт. Коляскалаах оҕолор үөрэнэллэр уонна достаточно кинилэр санааларын күүстэрин бөҕөргөтөн идэлэрин баһылаан бараллар. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.